Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sibagoe intermezzo, meunan cit meusabab ka jitamong buleuen puasa, nibak watée luweue nyoe ulôn keumeung baca saboh syaé nyang judul jih Seunambot Buleuen Puasa keunarang Iqbal Al-Farisi. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam bandum manusia. Seulaweuet saleuem ukeue junjungan Panghulée alam Nabi Mustafa. Lam minggu nyoe phon tanyoe hai rakan ka trok lom pulang Ramadhan teuka. Jak saweue tanyoe umat junjungan nyang sihat badan dan hana gila. Nyang ka trok umu, inong ngon agam, dan suci badan bagi wanita. Wajéb tapeubuet tanyoe hai taulan, rukon Islam nyoe nyang lumboi tiga. Raya that pahala buleuen Ramadhan meunan hai taulan Nabi meusabda, nyan seunang até ka trok Ramadhan, han tutong badan apui nuraka. Peue nyang tapeubuet nyang keubajikan, Allah gandakan meulipat ganda. Peue lom tem tapeubuet seumbahyang malam, Allah peuamphon sigala desya. Tanyoe ibarat bayi ban keumang habéh gleh badan sigala desya. Meunyoe na maté óh lheueh Ramadhan, langsong u dalam tamong syeuruga. Dum lat batat nyang na lam alam lakée bak Tuhan beuamphon desya. Bagi nyang na tem puasa Ramadhan, rahmat bak Tuhan raya lumpah na. Sabab deungon trok buleuen Ramadhan, geuikat badan syaitan durjana. Hana kuasa jih jak ba godaan keu hamba Tuhan nyang tem puasa. Nyang han tem peubuet cukôp that sayang. Habéh Ramadhan laloe lam desya. Buleuen amphon dan rahmat Tuhan cukôp that sayang tan tapeuguna. Seulat Malaka i masén han ban, tieb uroe Tuhan dum kapai raya. ASNL Pusat kamoe ucapkan seulamat Ramadhan keu aneuëk bansa. Kadang na tutoe nyang hana reumbang, ngon jaroe manyang meuáh meupinta. Keu aneuëk bansa luwa dan dalam, sambot hai intan, saleuem meurdehka. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.